Manipurda mahousagi Tangdu Leitaba phivam Puraknaba Lok Sabha MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam Union Home Minister Amit Shah point taragi oiba Wapham Thamkhre MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam thamliba point taragi Wapham Singh adudi Manipur gi irang asi lakshin nabagidamag security force ki personal sing mathong masak khangna tawhalu thokliba irang asi da Michang Mikai Naina Tabak Tauriba Security Agency Singi Matakta, Tezinbaga Loinana Matik Chaba Action Lokat Katabane, Manipurgi Irangasi Kangluki Oiba Politics Chauduna Irangasi, Hena Mapung Fanaba Hotnariba Thung Asi Tokananaba, Administrative Reform Ama, Pangtoktuna State Asida, Kangluki Kenaba Asi, Lehendanaba Thoshal Yat Kadabane, Mamang Chehigi Junda Semkiba Justice Ajay Lambana Luchingba Inquiry Committee Adugi Tabak, Loishinduna. Makoigi findings ado thinta batawdana thabakta onthokadabane state asigi mayum makai leizadraba miyam masa masagi mayumda hanjinba yanna thaurang paikhatlu state asigi national highway singda mapung faba security ga loinana kanagumba amatagi athingba yaudana chathok chasin yanaba khongthang paikhatkadabane Manipur thokliba irang asna maram oiraga state asigi economy dukki matek sokchile maram aduna state asigi fiscal refill Ngapigane fiscal relief piba amasong tax komthok nabagidamag mari leinaba ministry da pautak pibiyo Manipur gi irang asida logi wangmada changlakpa mitop sing Chennai hairiba ase thezindana amadi drug lalonba sing irang asida Chenabra haibado kupna thezinba mathautai karigumba kairiba Hairiba Wapham Singh Asi Chumlabadi Madugi Chap Chaba Thabak Lokat Pagaloinana Chenariba Myoy Singh Matakta Action Lokat Kadabane Thokliba Irang Asida Mamal Yamlaba Myoy Kayagi Punsi Mangkhre Myoy Lising Humfuromna Mayum Thadoktuna Awaba Phivam Hingli Phivam Asida Adumak Matam Sang Lairabadi Awaba Kaya Mayok Narapa Yai State Asida Micham Yamgi Punsi Angak Pafang na Kudong Tiningai Oide Drone Amasong Missile Season Aduna Marale Zidraba Miyamgi Punsida Chang na Singna Rakli Haina MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam Union Home Minister Amit Shah Makatana Kangan K.